Spell shy. S-H-Y. Number 2. Magtataas ka ba, di ba? Oo. Hindi. Kasi, Taas ka. I'm win. Sunod. Taas ka lang. Dali. Sunod. Jeff, masipa mo si Raven. Sunod. 1, 2, 3. Felt. Sino na una? Si Raven naman daw. F-E-L-D. Very good. Next. Sunod. Always. Si Raven na naman. A-L-W-A-Y. Di ba huwag na dapat tumataas ang kamay? Sunod. Di ba sa amin din nataas ng kamay? Ito na. Makinig. Kung sinong may alam mag-spelling. Ako. Sunod. Corner. Si Jeff naman. Pagbigyan natin si Jeff. Corner. Ano? Corner. Hindi ko maintindihan. Spell corner. Alam mo ba o hindi? Alam. Sige. Sabi mo. Corner. Hindi ako naiinisip. Sige na. Isipin mo na. N-E. Ulit. O-N-E. O-N-E. Ano yun? Owner. Hindi, sabi. One. Ulit. One yun eh. Corner. One. Ano lang? Bilis na si Raven corner. Anong corner? Ako na lang. Sige, dali. Kung ayaw mo ako na lang. K-O. C-O pala. C-O? N-E. Anong inye? Corner. C-O. N-E. Cor. R pala. Ulit. C-O-R. N-E. R. Very good. Munti ka. Final ni Raven. Anong final, Raven? Balmugga ka? Huwag ka maingay, Jepoy. Corner. C-O-R-N-E-R. Very good, Raven. Talino na rin. Sunod. Nakikipag-usap sa school. Spell. Mouth. Sinong una, Jeff? Si Jeff daw muna. Mouth. Teeth. Wala, di alam mouth. Ako. Raven. M-O-U-T-H. Very good. Next. Anything. Jepoy, anything. Ako. Mamaya, Raven, at alam mo na si Jeff daw. Anything. Ala, ligalig ni Jeff. Wala pa nga naiilan. R-A-A-N. T-H-I-N-G. Very good. Ikaw, Raven. Anything? Wala. Wala sasabihin. Meron yan. A-N-Y-T-H-I-N-G. Very good. Aba. Mas matalino si si Raven kaysa sa akin. Spell. Shy. People. Ako. Si Jeff muna kasi alam na yan ni Raven. P-E-O-P-L-E. Very good. Ikaw, Raven. P-O. Wala pa nga eh. Sige, Raven. Go! P-E-O-P-L-E. Very good. Isa pa, last. Mama, si Raven na lang ako imaginary. Go! Spell. One day. Si Jeff daw muna. One day. O-N-E-D-A-Y. Very good. Ikaw, Raven. O-N-E-D-A-Y. Very good. Bake clap kayo sa akin. Clap. Ay, kadi.